parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerun. The infected hear the voice of the Absolute and believe it to be a god. The Absolute is more dangerous than you can possibly conceive. It threatens all who live. It threatens the gods. How fares the search? Alors, j'ai trouvé le fer infernal dont vous parliez. Please let this work. The weight of it. And that blaze of chaos. Can't imagine this where my heart should be. Must be quite the experience. Give me just a moment. And I think... There. You'll have to install it, I'm afraid. I don't think there are thick enough gloves in all the realms to protect from that kind of heat. That feels... good. I'm still burning hot as hell's hole, but I feel less... changeable. Cheers, mate. Pleasure. And as for the heat, I haven't got any solutions now, but I'm not giving up. Could be if the combustion chamber had its own insulation, or if we had some kind of enchanted coolant. Find me again in Baldur's Gate. If I'm worth my salt, I'll have figured something out by then. Take care, Karlach. And hopefully the next time I see you, I'll have something promising to report. Pocket any infernal iron you find along the way, Druids. Use is never quiet. Damon's upgrade didn't cool me down, but it did juice me up. I don't think I've ever felt more powerful. Ce cas, essayons de trouver des adversaires maléfiques à aplatir. Bring it on. Et bah c'est parti. Deuxième dodo. Hell's fire. She's coming. Will, you've been naughty. And you know what happens when you're naughty. Gods damn it. Anyone but her. Maudit diablet, sors de mon campement. Now? But I'm just getting comfy. Call me Mizora. I'm Will's patron, the fount of his power. My pet's been unruly, and his leash needs a yank. We had a deal, Will. Oula. But Karlach's still breathing. I've taken more pleasant shits than you, Mizora. And at least those can be buried after. That's no kind of talk for a lady. By the way, Karlach, Zariel sends her regards. You told me! Devils only! She's a tiefling, not a monster! How precious. The little pupster's found his bark. Clause G, Section 9. Target shall be limited to the infernal, the demonic, the heartless, and the soulless. Karlach meets the criteria by virtue of having no heart. Ouais, il n'y a pas d'accord. Voilà, en fait, diablesse, que voulez-vous? C'est une tuon, car maintenant, c'est vous, c'est vous. Bon sang, oui, pourquoi on n'a rien dit à ce sujet? J'en ai entendu, vous ne partirez pas d'ici vivante. Kill me? I wouldn't recommend it. I die, and Will turns to a Lemure and gets sucked right down to the hells. Which reminds me. Will burns in the fires of Avernus. The lightning storms of Dis strike his flesh.
His soul passes through each layer of the hells, gaining their essence and their torment. That's better. What the hells have you done? A promise broken, a price paid. You know the terms. Get used to the new form, pet. There's no going back. Some magic even I can't undo. Now, let's see how the frontiers fare without their precious blade. Karlach, keep an eye on him, would you? I'll be keeping mine on you. Oh, and Will, don't forget, our pact still stands. Ta-ta. Ah. Bon, ben voilà. I'll be honest, soldier. I'm reeling. Will hardly knows me, but he chose my life over his. Been a long time since someone stuck their neck out for me like that. C'est quelqu'un de bien. Peut-être le meilleur d'entre nous. You can say that again. When he was chasing me through Avernus, I thought he was just another sad merc. How wrong I was. Un truc à dire. Vous et Misora, semblez-vous connaître? Comment? We were both part of Zariel's inner circle. Her by choice, me by force. In the grand scheme of things, I'm inconsequential to Zariel. Sure, I've got the engine, but I wasn't even her strongest fighter. But she favored me like a child favors a captive pet. Misora envied the attention, I suppose. I'm sure when Zariel gave her the order to hunt me down, Misora was delighted. Pensez-vous qu'elle va continuer à vous pourchasser? I don't know. You'd think she'd have more important things to do. Devils and their pride. Je comprends pourquoi vous teniez tant à vous échapper. No kidding. The fighting, the chaos, the betrayal. It had the makings of a good stage show, but I did not want to be one of the players. Y a plus rien à dire. Hop. Gratouille. Hope you're keeping well, friend. Je regrette pour ton maître. Donc on peut lui parler, effectivement, oui. Non, mon gratouille. Regardez-le. Petit père. Go ahead. I'm listening. Dire. Will. Gods damn her straight back to the hells. Just look at me. I did what was right, and Misora made me pay for it. I'd be hunting devils and demons, she said. Traitors and hypocrites, heartless evils of all sorts, but not Zariel's victims. Not innocent tieflings. Warlock pacts tend to be unforgiving from what you know of them. Will was lucky he didn't face a more severe punishment. C'est pas connu pour le rendre thé, vous avez... Ah, il a été transformé en diable, je croyais qu'il était devenu un tieflin, moi. Ok, un châtiment particulièrement connu, si vous voulez mon avis. Vous avez de la chance qu'elle n'ait pas emporté votre âme. I'd count my lucky stars for it, but I reckon luck is on holiday. I'm only alive because my patron still has use for me. It's Misora who grants me the power to conjure armor and cast eldritch blasts. Before I was infected, I could even call hell beasts and summon festering clouds, but I promise you, every thrust of my blade and every flame I sparked was for the good of the coast. Quelles sont les clauses de votre contrat? I can't utter the terms or circumstances of the pact. I can tell you most all else, but the pact, I'm forbidden, unless Misora permits it. But I'll say this. The moment I pacted myself to Misora, I have not regretted for a heartbeat. It was my proudest deed.
it was worth the sacrifice. All I can give you on that is my solemn word. Well met. Qu'est-ce que ça fait d'être un diable? It's said that anyone who bathes in the river of blood emerges as one born anew. It's a lot like that, I imagine. I feel the weight of these horns on my head, curling upwards like a mammoth's tusks. I feel these ridges snaking down my neck, not to mention a few bumps and prongs in unmentionable places. But I haven't seen my reflection just yet. Be my mirror. What do you see? Un ami transformé par l'influence des enfers. J'avoue que je ne sais pas trop quoi penser. Then I'll fight ever harder, be ever stronger, till my deeds eclipse my appearance. The people will see a curiosity, maybe even a beast hungry for their souls. But I will slay their monsters, keep them safe, and one day they will see the blade of frontiers again. Vous feriez bien de trouver un moyen de résilier le pacte. A possibility that's kept me awake countless nights. But I don't have a clue where to start, other than play her games and play by the rules. That's the only language devils listen to. Pourquoi lui obéir? Qu'est-ce qu'elle pourrait vous faire de plus que ce qu'elle vous a déjà fait? She could kill me for one, and that's not the worst of it. My contract is very clear. I can bring Mizora no harm. She'll have to let me out of my pact willingly. The only way out is if I can out-bargain her. We're standing here with nothing but the clothes on our backs and the worms in our heads. Ce pacte est vraiment un autre et tout. Nous pouvons la battre si nous utilisons nos dollars ensemble. We can, I'm sure of it. How glad I am that you see me as more than my patron's pet. Speak. C'est juste une impression, vous me regardez différemment. I have a confession. I was too hasty to judge you. I thought you witless, gutless, unimpressively bland. J'ose espérer un compliment, on va suivre. Et maintenant? Now, well, you've earned my respect and more still. You've proven your wits. You are efficient and dominant, in and out of battle. You've proven your courage. I swear you would tear the horns off one dragon to plunge into another. And you're hardly bland. Your scent alone is enough to make my neck sweat and my hairs stand on end. Elle est en train de me faire du rentre-dedans là ou... Pourquoi vous montrez tant une seconde? Seriez en train de me faire du rentre-dedans? Bah oui, carrément. Attraction est mutuelle, mon cœur s'emballe chaque fois que je vous parle. Vous voulez savoir ce qui m'inspire, ce que ça m'inspire? Berk. Si vous me respectez tant, pourquoi vous montrez-vous toujours si bien... Une seconde, seriez-vous en train de me faire du rentre-dedans? Isn't it obvious? I want to taste you. Oula. Perhaps tonight, perhaps later, but I want it all the same. D'accord. Do you? Alors, je veux pas d'une relation amoureuse, mais j'ai toujours rêvé d'avoir une partenaire qui tienne qui. Je peux partager mon corps avec vous, moi aussi. Yes. Perhaps one night soon, I will come to your bunk and take what is mine. Ce qui me... Until that night comes, I shall keep enjoying your scent. Savourer votre odeur. D'accord. Tout va bien. Elle est complètement timbrée. Mais j'adore ça. Si j'ai vraiment gagné votre respect, pourquoi vous montrez-vous toujours aussi agressive? If you must know, Vlakith requires everything of her children. I can't count how many bruises I've inflicted. Can't measure how much blood I've drawn in the undying Queen's name. I know only blood red and death black. My mind is silver, and my body steel.
I am what I must be. Say what I must be. To survive every beast I face and every wound I bear. Ok, je me fais un entre petite vision, si on peut appeler là. Ok, alors, on peut quitter quand on veut. Mais je pense que c'est particulier. You again. Oui, encore moi. T'as rien à me dire. Carla, qu'elle a plus rien à me dire. Ombre cœur. Est-ce que t'as quelque chose pour moi? Something the matter? J'ai envie de vous parler de ce qui nous est arrivé. Fine. What's on your mind? Que pensez-vous de moi? I must admit, you've been a surprise. Besides, you saved my life aboard the... Ok, rien du tout. On va dormir. Zou, au lit. Tonight, you can't chase the thoughts of that poor girl you killed from your head. You wonder what she looked like as she died. Squirming, skewered in abject agony. Oh, c'est... Allez faire quelques pas, essayer de vous retenir, de vomir. Your body barely complies. You feel such rushes from your thoughts of the dead woman. Why did she die? The mystery gnaws at your pounding heart. Milord, jubilant day! I have found your vile self at last! Quoi ce bordel? Sceleritas fell. Your loyal and ever-adoring butler. I followed you, my dear rotted master. We have been parted so tragically long. Qu'est-ce que c'est que cette saloperie? Ça, vous êtes mon majordome, qu'est-ce que vous racontez? Qui respecte m'avait dit une cruauté, il était temps. Et vous anges sur plein cauchemar, c'est ça, je viens de regarder à la télé, vous êtes au courant? Putain, comment ça, vous êtes mon majordome? Qu'est-ce que vous racontez? Oh, one hell of a butler. The most unprincipled servant you could hope for. You have always struggled to conduct yourself properly without me. I found you following the stench of that bard. She reeked across the coast like a piece of dog muck on the road. C'est à cause de vous que je l'ai tué, c'est pas moi qui l'ai tué, ça s'est produit pendant que je dormais. C'est à cause de vous que je l'ai tué? Such fine work could never be done by a wretch like me. Anyways, I come once again bearing a part of your dreadful inheritance. You earned this iniquitous prize through your great show of exceptional violence the other night. I'm sure Master will be better soon. A fellow of your fine breeding is never down for long. I cannot wait until your next act of shameless barbarity. Si je n'avais pas si la barbarie c'est terminé, vous pouvez toujours attendre longtemps, ça me dégoûte. Ne me revient pas de ma larme, j'espère. Cette fameuse récompense ne provient pas de ma larme, j'espère. Vous allez tout me dire au sujet de ma vie passée. Though I would love to regale you with your past triumphs, I cannot. I am forbidden to interfere. Our betters will not allow it. Be true to yourself, my lord. D'accord. Bon, on va dire que... Manteau de traque-mort, donc ce n'était pas un rêve. Une fois par tour, lorsque vous tuez un ennemi, les ombres vous enveloppent et vous devenez invisible pendant 2 tours. Mais c'est complètement cheaté. Bon, elle est pas aussi classe que l'autre, mais... Ok, vas-y. Mon héritage. Ah, attends.
en fait, là je viens de penser. Attends, il y a que moi qui peux le porter? Voilà, parce que honnêtement là, si quelqu'un doit le porter là, ça sera surtout Astarion. Je vais le garder avec moi. Astarion là, le fait de devenir invisible là, ça peut être vachement utile pour lui balancer encore et encore des attaques là. Alors, fais voir ça. Ah, tiens, intelligence. Donc du coup là, si je mets mon petit casque... Là, j'ai un bonus de plus 4. Non. C'est vraiment pas dégueulasse, quoi. Dry stones line the wall. At the bottom, something gleams in the dappled light. Descendre à la corde du puits. Hop, on règle tout ça. Putain, mais... Oui, non, on peut pas descendre, oui, c'est un trou ça. D'accord. Personne. Ok. Alors, notre petite araignée. Nous avons la juste ici. C'est peut-être intéressant ça. Putain. Pile attends. Faut sauter ici sans faire de dégâts. Amas d'œufs ficoreux. On va... Ah ouais, je suis vraiment mais à la dernière seconde quoi. Ok. Du coup, ouais non, je peux pas utiliser, ouais. Hop. Je l'ai raté à 96%, mais comment c'est possible? C'est une... Oh, mais quel enfer! Ah non, mais là non, là je suis désolé, mais non, là on me troll. Let's go. Death's cold grip. Nique-toi là, franchement, 80% de chance et je rate. Ah ça me... Ah il m'énerve. Bah voilà, il a été mis dans le combat. J'aurais dû faire gaffe, c'est sa faute. Bon, fais pas la baline, hein. Oh, elle se tient sur la toile. Oh, elle va se faire mal là en tombant. Parfait. Une petite boule de feu là. Ombrecoeur, ouais. Je vais laisser Ombrecoeur le faire. La petite boule de feu là qui va aller bien. Ouais, non. Voilà, ça lui a fait un petit peu de dégâts.
Si tu pouvais me buter cette saloperie... Tu veux pas me faire croire que là tu me la vois? Non mais... Désavantages. Je t'en foutrais moi des désavantages. Qu'est-ce qu'elle a fait? Attends, elle a raté? Ah non, voilà, elle est bien. Hop là, toi. Une petite lacération sur ce monsieur. Attends d'abord. Shall be done. Ah la petite salope. Peux-tu s'il te plaît venir par ici? Mais sérieuse là? Non mais... Oh je vais la taper. Ah j'en ai eu qu'une sur les deux. Et non, j'ai oublié, j'avais un cassite moi invoqué là. Utilisable uniquement en dehors des combats, faudra que je pense à le faire après là. Ça reste bien là, c'est parfait. Voilà.